Alam mo, may bigyan po ko ng ginawpos ng Bong Manalo. Makapatugod po ka rin ipa nung analo kong kaulaga. Ing meto nga bang niya po. Lugod ning ipa. Ala ng ligid ko, inulugod ng ipa. Ingetong pamilya, ketiting masala. Ang timoking baret, pinundar at dewa. Yang maging pundasyon, Panginoon niraksa. Anak ka pang binot, ingasahan mo no. Ing mayat mong tatang namlanong nekekong. Nung ortelano mo sa ingkayang obrong. Pagalang tondano yung batano. Otang pagobrano ing kayang asikan. Lagi ang maranong yang emegal musol. Agyang mga bali o kaya umuran. Sa rulyat magpaskol kaya patok ng ing kapibabatan wadara na sana. Paano nga taguyod hingmal ng pamilya. Nung dakanya anak apapagaral mo. Isipan orbo kabang mamasuweyo. Nung sakali naman ating pang masakit. Galing kayang anak balisang naisip. Mitmuya katamle ketang pamamasip. Kaya ni pandatong kimbalang penandit. Impengari kamu ketiking sikluban. Ingtunedang martir ingkapibabatan. Mayumutang lugod mayapang tagintan. Ingablas karela mapait nung minsan. Botang matwane mo ing mayap mong tato. Emune pamintuan botang yutus nako. Nung ipatituan mo naapeke ko. Pasupalan mo robohi puso na. Kalingwan mo naman inggewa ng mayo. Ang pagsakripisyo hindi ang nilabos. Ang timong anak mo emo pakibalo. Yung tanang damano yung tatang mo mayo. Anyaw pingana sukat ng ganakan. Insakripisyo da di matuwa ang tatang.
Tingeni tingke ang tengare lalu menaga ketang pare langge yenira kailangan inubos kang gabi etala pabulen nanumang malyari kabaya siguro inalalan ipa lanakang santungan etiki masala anyaw kapatid makiramdam ko sa nagurang talaman ding tatamtat ima